te mai se amene. Maua mea leo leo kwa tefe. Ai, tai o vinga o le tua, tato te vinga le tua, ai le vi ai se tangata. O man whake loa ia le sunga te vinga, e ala i lo tō mamaru, ai mai se o le pahia whare tua, ma tapa tato a honga te tai. E o lawai, e tato makutanga ni reia pia. O te iloa, o te opo pe a tō pia whalongo longo i seisi ala uma. Mai ai le aso ngafua, aso lua, le sona ma le launga matango pia. Ai mai se o le saunga tie mai, o te iloa sole ma. E whai atu po se sirau, ai pongo moe mai. E lo matua i whamani a ina, lava i tātou, se mai tātou amene. Ai mai se lava le upu le atua, le saunga leo le tie mai. Tātou saponinga rea tātou tie mai. Vai o fia i lava le leia fia. O te lofo, wata musu fo i tā te toe alu, i se si launga, e unu. Wasa uma faufa, wadu atu launga, ka ale taimi pamba bae sa pati toe whauau le launga. Ai, ui neia fiafi, o te whawhitai le upu o le atua. E iai upu, ka te musu e toe sabali i runga o le fatu lea wa umana, na lulu le nei aso. Awai, e le o lai fatu lea, e tai, o te manatu, o le au whaasusu la toso bai le whanga au. O te whaasusu le fatu lea ina ia ola mai. Mai ia fua le fatu lea amene. E tai tātou te whaboe moe le mana mai le atua o le atua. Na te whatupuina ia le fatu lea, le upu lea le atua na lulu le nei asu. Mai lava i le sona mātango fie ma le launga. O te opo pe au tō fia, whaafonga i seisi launga, pe tai. O au te whai mea, whalongo lava i tai. Taua lava ina ia via le atua, amene. Ia la tātou talo, lo mātou tamai o le langi, mātou te whawhetai o maua le nei awa noa, mātou te tango fia i le pelu le anganga, le kānona pa ia le mai lava na mua lava. O le o mai lava o le ola. O lo matua na lue foi. E talai oe. Ai matou whalongo longo. Ia o Yesu. Amen. O te manatu ua lava la unga ia e. La unga i le matango o fio le camp. E taia iai lava sina afa upu ia na i upu la iti ia. O te mana e pang ia te oe. Le o le la o i le asonga fua. A mata i le asonga fua, aso lua. Ma isi vai aso ia la. O te manao la, te la unga i la ia te o le taimina. Te sue mai lau tusi te nese. Te nese o rona mta au e tolu. Na yupu lava e. Tau pang lava ina ia whapena na matango fia tātou mafutanga. Te nese e tolu. Te i whai tau mai ia le whai pue iwa. O le whai upu e iwa. O lo alanga ai se fe au. O lo whapenana tatangi pe i o tātou talinga. E iai le fesili na fesili ai e opa. Mai lava le tusi o kenesi. O le o a le teimine. O le fesili ai e opa. Ala tātou whai tau mai le kenesi e tolu whai pue iwa i ia. O na wala o atu leo i oba le atua ia asambu. O whape asu ia se ia. O whea o iai oe. O la u whaitawina whapenei o na wala au atu leo i oba le atua ia asamu. Wa whape atu ia te ia. O whea o iai oe. Te loa le fesili lea. Na fesili mai lava i oba. Mai le whea ngainga tuai. Mai ia le amatanga. O le o me ale teimine o le fesili ai e oba. E o fo le sauninga leo le tie mai. E o atu nei fo tie mai ia. Ai fesili ai oba tie mai ia. Po whea o iai oe. O te manatu foila. Le tatou kempa le matango fio le kemp le la tatu. Le taimi le wo atu ta vale wo esi atu mane no kuanga le lei. O le a fesili ai oba ia te oe. Northwest. O le a fesili. Po whea o iai oe. O na o leno nofo mai le afiafi nei. Nisi o tatou.
Ole atunga le whatofa. Say goodbye, we'll never see them again. Fale, amen, my tato. Amen. Northwest. No fefe. Te loa afa Samoa. Ya tato autu, no fefe. In English, no fefe. In Spanish, no fefe. Amen. Ya la watua le test. Northwest. No fefe. Northwest. No fefe. Ole ngase sere. Biara no fa to tato tem speaking in Spanish. E tato tem speaking in Spanish. Payoto. Tato tem fa wifo. Tai ao. Mai sole si aso tato fa mabai. Ole a fesi pela vai over. Ona se vai le. Tene se mua. Mas então ele foi o coelho, o como não é mais forte na além do fesi de over. Tene se mua. Mas então ele foi o coelho, o como não fa mole ia. Ona fesa la ya ne le tua. Na tato fa ya na tato yo tato fa tisa. Ya poinga ya tato. Ya pule ko tato yo sami. Man pele. Man vai fa. Malela ele. Aso ma fe tolo. Mai feta lai le tua, ma tua to taspa ia, le fatasi. Le mana le tua tama. Le tua le alo, ma le tua le nga fa ia lewa. Lewa fono. Lewa tu fatasi le pawa ma le mana o le tua siti ese. O mai ai na tatou faia ia tangata ilea, le mua lea. Ilo tatou fatusa, lua, ia foninga ia tatou, plan melon tolu. Ia pule la lea, wa mai le tua tangata. Olo na winga, atu fatasi pawa ia tolu, tu tangata. O te ofo po le ame la tu e fefe tangata. Amene. Aisea, o le pao o le atua. Le wa mai le mana o sisi ese. Tu fatasi lo ai. Do le ka ilo ale pomu a komika pe maua le ia le pao le tangata. Vai tau mai le kene se lua na so soi foa. Vai tau mai le fai po e fitu. Kene se lua vai tau mai fai po e fitu. Ia. Ona faia yo Wale tuo tangata ile pole. Mana Ana ba yona kuma ishi. Mana maola. Ona bea ile tangata. Ona bea ile tangata ma. Tangata ola mela la ina fefe. Ai se ai tu fefe tangata. Ole watu ya ile mana ma le pawa ole tua. Watu tusa. Ai mai se e fa longo ile tua. Loa folinga i le atua. Lona winga vi inga o le atua. Taunga fai. Ei se mea la ato e fefe ai. A vai la fai po iwa le tato fai tau le tau po e tolu. Vai la tali a tangu fai po se fulu. Tio te lo le tato muri fuena. Fai po se fulu. Fai tau mai le. Kene se tolu fai po se fulu ia. Tali mai le o ia. Na o falo mo atu lo si ufonga i watuanga. Ono that's the first time, for the first time, le upule le fefe mentioned in the Bible. Amen. That's the first time we heard. They're afraid. I'm afraid. I tell you, me le fefe ai. Ele o fefe se enemy. Ele o fefe ja satani. It's the devil. Ala me le foi me wa fefe. Na o whalongo i loa. O whalongo i le upu o le atua. Tau vai ale se mea. O le upu o le atua. E maua o whamanu ianga. So la whama i e whewhea. Na o whalongo o na oua. Lan maua tupu. O na o lafi ai lea. Northwest. No fefe. Northwest. Tauna ia whamanu ia le atua le nei a whiapu. Ono Yesu, amen. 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 No fefe.
tay này áo cháo à tay chung này ngay mà ya đây coi pha má lo xì trong sau này cha tôi mà cha thằng đẹp nhá ya cha tôi bài mình là đây sau đây là cái xe đua xe lao xe pulu quay quay chỗ này đi para mình là bye matou e ala i lau fionga ma lau fu. Na matou talo le wha manuia le nei mafutanga. Wha manuia lau au na teitai tanga luenga ma whalitua. Mai se o maunga te tele se o atu maunga iti. Ia au wha manuianga. Wha manuia i matou umalawa. Ona o Yesu a matou ole wala au tui nei. Amen. Io la tua tu le taitai au talabou, mai takoma. Vai ser o lato po kalama fatai. Ai. No Fefe. Northwest. No Fefe. Northwest. Yeah, dale. Today on the action song by Stormer Church. Yeah. Man. It steals my breath. It's a heavy weight on my chest. As I lie awake and wonder what the future will hold. Help me to remember that you're in control. You're my courage when I worry in the dead of night. You're my strength 'cause I'm not strong enough to win this fight. You are greater than the battle raging
Stop uptight. Uptight. Tijd te komen. Tijd te zijn nee. Komen special skit. God's people were captured and taken away to the country of Babylon. The king of that country was named Nebuchadnezzar. Soldiers! Soldiers! Bring me my statue! Bring me my statue! And those who do not worship my image will burn! Amen. Amen. Three young Israelites, Shadrach, Meshach, and Abednego, worked for King Nebuchadnezzar. But when the king wanted them to bow down and worship a golden idol he made, they wouldn't do it. We can't. Let's go. Amen. For Shadrach, Meshach, and Abednego. Is it true? They wouldn't do it. We can't. Let's go. So the king called for Shadrach, Meshach, and Abednego. Is it true that you did not worship the golden statue I have set up? I will give you a second chance to bow down and worship, or no God will be able to save you from my power. Amen. Us into the furnace. And our God has the power to save us. But even if he doesn't, we will not worship your statue. The king was furious and told his soldiers to heat the furnace 7 times hotter than usual. Amen. Then Shadrach,
Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown in. But guess what happened? The men in the furnace didn't burn up. Man. God sent someone to protect them in the furnace. The king was surprised when he saw 4 people walking around. So he told Shadrach, Meshach, and Abednego to come out of the furnace. And the king made a new law. No one would be allowed to say anything bad about the God of Israel. Amen. Amen. Ia pamonia le tua I tatu ngākuenga o tatu ngākueai taruai o tatu iai le ngoto le la ma o tatu iai mo le teimi tatu te whamawai ai le sapati o le atua na manatu rore na tatu tauloto ma le tulafono e whā tauloto e sapati e te whakoiaina aso e o te te ai ai e ngākuenga o sapati iai a Jehova lo tua aua tu iai se ngākuenga I tatu oi ua tani ua fine ua matane ua fine ua forma ka eso ma oi ua foi Jehova ya sono lani mala lani a soma sabi eu bravo iai alo roi eu ele asitu eu foi ele sabi Jehova ya sabi ma fa foi iai ola foi tatu tatu ma vai ai sapati o le tua ta mapa iae a uma na matou faia o so se mea matou te whapei po o matou loto le tua o matou o ni au na le au ngā I lungo lau si le whanga pa ia ua ngoto le la o le au fitia nei lau ele ele le pōmisa ua uma fo I sauningo lau sapati sa fea ngai malo nuu malo wakale sia le atua o le vi inga lava e fa foi a te oe le aunoa matou te fa fetai I a wafionga sa matou fa longo ai a o e feta lai le atua e ala ia wafionga le nei sapati fa fetai por kalama wa pesenga matou te faya mea uma e vi ia pe oelo matou atua e fa babau la matou wa matou whamawai I lau sapati pa ia la matou la asia le nei vai aso fau matou ta talo lea lea tua ta I lau nuu le vai aso o la matou savalia o a fuafuanga ma ala matou te wia matou ta talo lea tua pui pui ma la vea I le soipua o lau e kalesia se yo ina matou te maua seisi ma futanga papenei le vi inga I whafoi I la wafio e whamamau.
a whai le ato toa a mātou sauninga le nei sapati e vi iai oe le atua whamangalo le tapua i ngalo no ai mātou te tatalo ia iai lau whaamianga i lunga o lau e Kalesia mai lava i Alaska o Washington e ma Oregon ia iai lau whaamianga malo wanga le lei pui pui ai mātou le nei pongisari nei lau le ele lo mātou iai ko iatu le vi inga ia te oe le atua e whavavau lava. Amen.